Yai chasi kogi mita pata gol pata kogi jada ke ka saba sada kai sanaba kongkwan nataba manaduni sise ai thana ba mapandagi chenbani sise oina piapo matamdadi sise sidaina saigi mate machan dang oibane ado ani yumda thabagi si phanam sokhale matang matang si longkhale sise aina thage tawbani si mani plant gumba thabagi dumai ai thajage koi gamlada thabanina ado sigi mostek siso mase na semjabani sigi semba siso ai mayamda mathangi video dai si sembagi ucharke aduga sisina aduga sise segairaga pura thababudi yabane do haige noda si segai jaroi segaidrigi maramdi kaiginoda masi keno tawba haita pambi jengonda yamna leitri yam leiragadi segairaga ise makhal makhal tawba yabane do ai ngasigi sigi se khaw semdi segaidabida oina macit macit haing mara sumana sathok sanabagidamta tawraga magi growth lakna magi makhun sidagi magi gamla sigi form se kaidanaba sumaina tawjarage lana kakkalaga magi mara se manungda dum chasarajani duna min mara se kanu se thugairuradi kanu se manungi kanu se kai khade du pam de badana Jadi, ayah di, oh yang betul ni, saya beli dulu, teman.